Boss warisha. Jesus is Lord. Kado, ukatrogwa kaya kuteke bossa wa. Ubundi bidalo dora. Ukasha. Bigabo lidahe. Salama alaikum kadogo. Salama kati. Bossa ali. Boss na uva. Ani tubilaha. Boss ari ibintu yambujije ngiye ntabwo nabivuga. Turavuga karaye kutugira ahantu boss. Mubanze mukamesha n'umwimbariranye. Boss araryana. Nimubwire ko tumusha. Biruta ahubwo ubanguke ibu. Mbabwire ko ari bande. Nimubwire ariko ko ari abantu bamusha. Bangurira biruta ahubwo urakagurusha. What do we have this? You don't know to go to the shop. Kujango kitabu maso cyane ntabukizi cyagucisha meji harimo byiruka ubutamani cyaje tuyakugurindarahi yuka cyane bibiri byo ndabyibutse sha gira utwishyura ahubwo cyagiye mu manje kugura amayuya bitaka amayuya rero ngubu birababaje kubona boss ajya kugura amayuya atarame icyo gafata wewe uri mu rero kamubwiye amafaranga bari kuri konti Jesus! babikuza gari ke gutwishi babikuza gari nimugoro garuke ntabwo waducika twagutwara boro reka ko mutangiye gufasha reka mambwira gutwara n'izindi boro ntabwo waducika mu muzi ahubwo agirisanye amafaranga yacu kuko bababwira sha yebwe umunsi wanyuma bahari rero nimugoro muzaze mba amafaranga yacu ntabwo waducika ahubwo ibumbi bisa nabahakura mu kugana Nasha jobro, wako jobro kata kuri moti. Nasha nabwa, nabwa. Nade arekare sinadije. Arekare nabwa yati. Wako kiti. Niko. Wako ni yati. Kare kare. Wako kiti. Nasha. Wako kadogo. Kurade jobro shamba yirukane. Kamene kadogo. Wako kiti. Kuramo. Ane jobro sasa yirukane shamba. Jana bosa zanyiruka. Eko mabisa basi tujana no kwatira amafaranga. Jana bosa zanyiruka kwatira amafaranga. Ay bosa abisi. Wakina bomo. Muraba